Jadi kaya apa badagang? Berapa harganya ini? 20.000. Habis. Jar urang kurang lah, kada bisa. 19 saja lah, kada bisa. Barangnya kaya apa? Lihati ha, barangnya kaya ini pang adanya. Nah, kaya itu haja badagang tuh aturannya. Kada usah bacubai, ini macam baik nah, nah bungas nah, ini itu ini nah. سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Yang kita hormati dan kita cintai para habaib, para alim ulama, muhibbin, hadirin, hadirat, rahimakumullah. Puji dan syukur kita haturkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan karunia yang tidak terhingga kepada kita semua. Dan juga tidak lupa kita selalu mengucapkan salawat dan salam ke haribaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan pula kepada seluruh keluarga, para sahabat, zuriat, dan pengikut beliau ila yaumil akhir. Para muhibbin rahimakumullah, sampailah kita kepada surat yang ke-26 daripada surah-surah Al-Quran. السادس والعشرون من سور القرآن، سورة الشعراء. Yang ke-26 daripada surah-surah Al-Quran, yaitu surat yang bernama Asy-Syu'ara. مكية, surat Syu'ara ini diturunkan di Makkah. Artinya sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah ke Madinah. وآياتها, dan ayat-ayatnya surat Asy-Syu'ara ini سبع وعشرون ومائتين, berjumlah 227 ayat. Surat Asy-Syu'ara banyak membicarakan tentang kisah-kisah para anbiya, tentang dakwah mereka, dan halangan rintangan yang ditemui oleh para nabi-nabi dan rasul-rasul dalam berdakwah kepada jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam surat Asy-Syu'ara ini disebutkan tentang Nabi Musa dan kaumnya, Nabi Ibrahim, Nabi Saleh, Nabi Syu'aib, dan nabi yang lain-lainnya, yang berakhir dengan kemenangan para anbiya, kemenangan para nabi, dan kekalahan, kehancuran orang-orang yang memusuhi mereka atau mengingkari kepada mereka. Dan pula di dalam surat Asy-Syu'ara banyak pula mengandung petunjuk kepada jalan yang lurus, mengandung perintah-perintah dan larangan-larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang kesemuanya itu adalah untuk kebaikan dan kemaslahatan orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antaranya ayat 181 dan seterusnya, Allah memberikan petunjuk, memberikan arahan kepada orang-orang yang berdagang, orang-orang yang berusaha. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين، وزنوا بالقسطاس المستقيم، ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين." Allah memberikan petunjuk kepada para pengusaha, kepada para pedagang. "أوفوا الكيل", sempurnakan takaran. Sempurnakan takaran. Ini bagi yang berjualan memakai takar-menakar. Sempurnakan takaran. Wala takunu minal mukhsirin, dan kamu jangan sekali-kali menjadi orang yang mengurangi takaran. Wazinu bil qistasil mustaqim, dan timbanglah dengan timbangan yang benar. Kalau kamu berjual beli dengan memakai timbangan, gunakan timbangan yang mustaqim, timbangan yang lurus, timbangan yang benar. Wala tabkhasun nasa asya'ahum, dan jangan kamu mengurangi harta benda manusia. Jangan mengurangi sesuatu-sesuatu milik manusia. Wala ta'tsaw fil ardi mufsidin, dan jangan kamu berbuat kerusakan di muka bumi. Orang-orang yang mengurangi takaran, mengurangi ukuran, mengurangi timbangan, itu termasuk golongan orang-orang yang berbuat kerusakan di muka bumi ini. Nah, para muhibbin rahimakumullah, salah satu dari sekian banyak petunjuk yang Allah firmankan dalam surat Asy-Syu'ara ini, Allah mengajarkan kepada pedagang-pedagang, pengusaha-pengusaha bagaimana cara berusaha yang benar itu. Para muhibbin rahimakumullah, berkaitan dengan ayat tersebut di atas, mengutip daripada perkataan Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah wa nafa'ana bi ulumih, arba'atun yadurrul bai'. Ada empat perkara yang memudaratkan penjual atau pedagang. Ada empat hal, empat perkara yang membuat seorang pedagang itu menjadi rugi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala dan menjadi penghuni api neraka. Empat hal. Dan ini satu kewajiban yang mesti diketahui oleh para pedagang-pedagang, apa yang empat yang membahayakan mereka itu. Yang pertama, kata beliau, adalah as-sana, memuji. Memuji barang yang dijual. Ini bagus, ini kuat, apalagi pujian-pujian kepada barang, sehingga orang yang mulanya kada berminat jadi berminat karena pujiannya, bukan karena barangnya. Memuji. Fa in wasafahu lis-sil'ati in kana bima laisa fiha fahuwa kizbun wa talbisun wa zulmun. Jikalau dia memuji itu dengan sesuatu yang tidak ada pada barang itu, maka itu namanya dusta, menipu, dan kezaliman. Jadi kalau memuji terhadap barang, nang pujian itu dusta. Oh, barang ini sangat baik, barang ini asli, barang ini dari luar negeri, umpamanya. Padahal ulahan Jawa. Berarti berdusta ngarannya. Itu ngarannya menipu dan zalim. Memuji barang dengan dusta berarti menzalim pembeli. Wa in asna bima fiha fahuwa hazayan wa takallumun bi kalamin la ya'nih wa huwa muhasabun alaihi. Jikalau pujiannya itu benar, dia memuji memang benar-benar ada pada barang itu, dipujinya, itu pun sesuatu yang kurang baik. Karena itu merupakan satu perkataan yang sia-sia yang nanti akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, lain halnya kita menjelaskan kepada calon pembeli itu keistimewaan-keistimewaan benda nang kita jual ini, nang pembeli itu kada tahu amun kada dikisahakan keistimewaannya, nah itu kada jadi masalah. Misal kita bejual barang, nah barangku ni kam tahu lah ini otomatis. Lihat nah. Nah, bila macam ini, macam ini. Bila kada dikisahkan kada tahu. Nah, itu kada jadi masalah. Itu ngarannya mengajarkan manfaat barang kepada calon pembeli. Itu bukan termasuk yang dilarang. As-sana, memuji. La siyamal halfu billah, terlebih-lebih berbahaya kalau seorang pedagang ini sudah menggunakan sumpah dengan Allah. Nah, wallah rugi aku kaya itu tawaran ikam. Demi Allah nah rugi. Nah, ini orang sudah luar biasa menjual Allah Subhanahu wa taala untuk kepentingan barang yang tersebut. Jar urang 15.000 aja lah. 15.000 aja nah. Wah, demi Allah rugi. Urang kada nyuruh basumpah kada. Urang kada nyuruh basumpah kada pembeli ini. Yang menawar 15.000 aja jarnya. Demi Allah rugi. Siapa nyuruh basumpah? Bujur rugi tatap salah kalau bersumpah urusan itu. Apalagi kada bujur. Yaminul ghamus ngarannya, sumpah yang menenggelamkan dia dalam neraka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wailun littajir min bala wallah wala wallah, wailun lissani min ghadin wa ba'da ghad." Rasulullah bersabda, celaka bagi pedagang. Ada yang mengartikan wail itu celaka, ada yang mengartikan neraka. Neraka bagi pedagang yang selalu bersumpah. Wallah, billah, demi Allah. Celaka bagi mereka itu. Dan celaka bagi tukang. Tukang napa haja ini umum. Tukang jahit, tukang berumah, tukang apakah? Celaka bagi tukang yang selalu isuk-isuk. Datang urang maambil barang, kena isuk ambil. Ambil isuk, kena kamarian. Ambil kamarian, isuk bisukan. Artinya maingkari janji. Ini perhatian bagi tukang-tukang jahit, tukang baiki radio, tukang baiki TV, tukang baiki apa. Jadi bajanji itu diperhitungakan supaya urang maambil jangan tabulik. Anggaran tuntung 3 hari, seminggu badahulu. Kira-kira dilihati gawian ini 3 hari tuntung, seminggu kena ambil. Jadi ada pelasi waktu. Jadi urang maambil kada sampai tabulik-bulik. Nah, kalau sudah isuk-isuk itu kata Rasulullah wail, artinya celaka atau neraka. Wailun lissani' min ghadin wa ba'da ghad. Jadi penyakit pedagang yang pertama itu adalah memuji. Jadi kaya apa badagang? Berapa harganya ini? 20.000. Habis. Jar urang kurang lah, kada bisa. 19 saja lah, kada bisa. Barangnya kaya apa? Lihati ha, barangnya kaya ini pang adanya. Nah, kaya itu haja badagang tuh aturannya. Kada usah, apa cuba ini macam baik nah, nah bungas nah ini itu ini nah. Kada boleh, kada boleh dalam agama itu. Nah, itu penyakit pedagang, memuji-muji dengan barangnya. Yang kedua, yang memudaratkan pedagang itu, kata Al-Imamul Ghazali, adalah nang merasa suka memuji barang, selama ini badagang ni memuji barang katuju, tubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila kada tubat, mendengar ganal bahayanya. Karena sudah tahu. Tubat kepada Allah. Yang kedua, kitmanul uyub, menyembunyikan cacat. Ini penyakit pedagang. Nang cacat tuh kawa disisimpani supaya jangan melihat urang nih. Ditutupi lawan nang apa kah nang cacat, nang pelistar kah lawan apa kah, supaya jangan kelihatan baik. Cacat buruknya itu jangan kelihatan, supaya kelihatan baik. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah bersabda, "La yahillu li ahadin yabi'u bai'an illa ayyubayyina afatahu." Rawahul Baihaqi. Tidak halal bagi seseorang menjual sesuatu kecuali dia menjelaskan aibnya, menjelaskan kekurangannya. Ini kalau kita tahu kekurangannya. Kalau kita kada tahu, kada dituntut. Kita nukar barang, kita pakai nyaman haja, kada ada masalah. Kita jual, kita kada merasakan aibnya, kada tahu aibnya, kita jual apa adanya. Nah, itu kada jadi masalah. Nah, kalau sudah nukar barang, nukar, oh, sekalinya bekas patah, rabit, ada bejahit. Nah, handak menjual, nah, wajib menjelaskan itu, wajib menerangkan. Ini ada rabit di sini bejahit, nah, diterangkan ke itu. Yajibu alal ba'i ay yuzhira jami'a uyubil mabi' khafiyyiha wa jaliyyiha wa la yaktuma minha syai'a, fa in akhfa kana zaliman ghasya. Wajib atas penjual itu membuka, menerangkan seluruh aib yang ada di barang yang akan dijual, baik yang aibnya tersembunyi atau yang jelas, dan dia tidak boleh menyembunyikan sedikit jua pun dari aib itu. Kada boleh. Misal aibnya ada ampat, tiga dikisahkan, kada boleh, keampat-ampatnya dijelaskan. Jikalau dia menyembunyikan satu daripada aib-aib itu, apalagi semuaan disembunyikannya, berarti dia zalim dan menipu. Ghasy. Ujar Nabi, "Man ghasya falaisa minna," orang yang menipu bukan termasuk golongan kami. Nah, hati-hati banar bejual barang. Apalagi jual barang bakas. Nang sudah bebungkar, nang sudah apa, nang sudah beganti, sudah kada asli lagi. Itu mesti dijelaskan. Nah, penyakit yang kedua daripada pedagang itu adalah menyembunyikan kerusakan atau aib pada barang atau benda itu. Yang ketiga, bahayanya pedagang itu tatfiful kail wal mizan waz zira, mengurangi takaran, timbangan, dan ukuran. Fal ihtiyatu fiha wajib, ihtiyat dalam menakar, ihtiyat dalam menimbang, ihtiyat dalam mengukur itu hukumnya wajib. Ihtiyat itu apa artinya? Kada mau pas. Bila pas tu belum ihtiyat lagi ngarannya. Ihtiyat tu mesti lebih sedikit daripada pas. Ukuran kah? Bila mampas itu belum ihtiyat. Takaran, timbangan. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam lil ba'i alladhi ishtara minhu, "Zin wa arjih." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah ke pasar handak nukar sesuatu nang batimbang. Lalu jar sidin lawan tukang jual ni, "Zin wa arjih," timbang dan menangkan timbangannya. Jangan sama artinya. Musti sedikit lebih barat barang ini. Bila rata haja kada ihtiyat, dan itu kada mungkin bisa selamat. Ada sekali-sekali nang susut ampun urang. Lebih baik kita melarangi harga daripada mengurangi timbangan. Melarangi harga, orang bejual gula umpamanya 5.000 sekilo, kita 5.100, tapi kita menimbang belabih sedikit. Nah, itu lebih baik. Zin wa arjih. Di dalam Manaqib disebutkan, nazara Fudail ibnu Iyad ila ibnihi wa huwa yaghsilu dinaran yuridu an yasrifahu wa yuzila qadarahu hatta la yazida waznuhu bisababi dzalik, faqala, "Ya bunayya, fi'luka hadza afdal min hajjatain wa 20 umrah." Fudail, salah seorang aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala, melihat anaknya membersihi dinar. Dinar amas. Dinar. Nah, anak ni membersihi, menggusuk lawan banyu dibersihi sampai bersih dinar tadi. Lalu jar Fudail, "Sagan apa ikam bersihi dinar nitu?" Ujar nang anak, "Sagan ulun jual. Ulun bersihi dahulu supaya murni dinar, jangan bercampur dabu, jangan bercampur napa-napa. Murni dinar nang ulun jual nini. Jadi ulun bersihi dulu dinarnya." Ujar Fudail bin Iyad, "Wahai anakku, perbuatan engkau seperti itu lebih baik daripada engkau dua kali berhaji dan 20 kali umrah. Perbuatan engkau seperti itu lebih afdal daripada engkau dua kali naik haji, 20 kali umrah." Handak menimbang, bersihi timbangannya dulu. Bersihi. Ini timbangan bawang bilang sing banyakan ratiknya. Timbangan gula badaal nitunya nah. Bersihi nitu, bersihi. Pekerjaan seperti itu nilainya lebih daripada dua kali berhaji, 20 kali umrah. Bayangkan tuh. Fi'luka hadza afdal min hajjatain wa 20 umrah. Nah, jadi penyakit orang pedagang yang ketiga adalah mengurangi, kada jujur dalam takaran, timbangan atau ukuran. Yang keempat, yang terakhir, al-kizbu bis-si'r, al-kizbu bis-si'r. Dusta dalam harga. Dusta dalam harga. Nukar barang ni modalnya 10.000, modal 10.000. Berapa jar urang nini? 15, 15.000. Jar urang 11 haja lah, bah kada sampai lagi. Maka nukar 10 haja, pada kada sampai, kada sampai kehendak ke dalam hati. Nah, al-kizib fi si'r, dusta dalam harga. Itu penyakit pedagang jua. Maka itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innat tujjar yub'atsun yaumal qiyamah fujjar illa man ittaqallah wa barra wa sadaq." Kata Rasulullah bahwa pedagang-pedagang itu nantinya akan dibangkit pada hari kiamat sebagai orang yang fasik-fasik. Kecuali pedagang yang takwa kepada Allah dan dia berbuat baik dan jujur. Itu nang selamat. At-tujjar humul fujjar. Pedagang itu adalah orang yang fasik. Artinya umumnya daripada handak mamayuakan barang, hakun mamuji-muji, hakun badusta-dusta, hakun menyembunyikan aibnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-bayyi'ani idza sadaqa wa nasaha burika lahuma fi bai'ihima wa idza katama wa kadzaba nuzi'at barakatu bai'ihima," muttafaq alaihi. Penjual pembeli itu apabila benar kedua-duanya, jujur. Pembeli mesti jujur jua. Duit nang pina panggal jangan dikadalamakan maandak. Duit nang basambung-sambung. Penjual bila mana jujur, pembeli jujur, dan kedua-duanya bermaksud baik, diberkati Allah jual beli keduanya. Diberkati Allah. Tapi bila kedua-duanya ini sudah menyembunyikan yang aib cacatnya, sudah berdusta, dicabut barakah daripada keduanya. Dicabut berkah bukan hal gampang. Duit nang kada baberkah itu akan mengarah kepada maksiat. Jual beli nang kadada berkahnya, nang dicabut berkahnya, si penjual bulik membawa duit, duit ini kena handak ke maksiat saja menggunakannya gawiannya. Barang nang dibeli, nang dicabut Allah berkahnya, mamakai barang ni ka maksiat jua tujuannya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda lagi, "Fattaqullah wa ajmilu fit talab." Takwalah kepada Allah, wahai para pedagang, dan bagus-bagus dalam mencari rezeki itu. Ajmilu fit talab, elok-elok dalam mencari rezeki. Karena rezeki kada akan bertambah daripada yang ditetapkan Allah, kada akan berkurang daripada ketetapan Allah. Rezeki nang ampun kita pasti akan datang kepada kita. Pembeli nang nukar nu kita pasti akan nukar nu kita. Pembeli nang memang takdirnya bukan pembeli kita pasti akan nukar ke lain. Kada kawa dibujuk rayu. Nah, kata Rasulullah, "Wa ajmilu fit talab." Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "At-tajirus sadiq al-amin ma'an nabiyyin was siddiqin was syuhada." Rawahu Tirmidzi. Pedagang yang jujur, pedagang yang dipercaya, pedagang yang benar, di hari kiamat nanti dikumpulkan bersama para anbiya, bersama para siddiqin, dan bersama para syuhada. Pedagang-pedagang, jangan banyak pandir artinya. Para muhibbin rahimakumullah. Banyak lagi petunjuk-petunjuk yang Allah berikan dalam surat Asy-Syu'ara ini selain daripada mengenai tata cara atau aturan orang yang berjual barang. Nah, bagi mereka-mereka yang selama ini kurang apik dalam berjual beli, mungkin dalam berjual beli pernah memuji, mungkin dalam berjual beli pernah melakukan sumpah dusta atau sumpah yang benar. Dalam jual beli pernah menyembunyikan aib. Dalam jual beli pernah mengurangi takaran, timbangan, ukuran. Dalam jual beli pernah berdusta dalam harga. Wajib dia tobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajib tobat. Dan wajib dia minta halal, minta ampun kepada orang yang pernah didustainya, kepada orang yang pernah ditipunya. Ingat lagi orangnya, 20 tahun berdagang, berapa ratus ribu manusia nang dijuali sudah. Kembalikan. Kalau kita merasa kita pernah mendustainya, mendustai harganya, menyembunyikan aibnya. Nah, bila mana kita kada bisa untuk meminta halal kepada mereka-mereka itu, karena kada tahu orangnya kebanyakan sudah, caranya adalah bahwa kita sisihkan sebagian harta yang ada, sisihkan. Kita berikan kepada kaum muslimin muslimat yang memerlukan, atau untuk membuat sarana-sarana yang mereka perlukan. Niatkan pahalanya untuk orang-orang yang selama ini aku tipu atau aku zalim. Bila kada macam itu, kada selamat di akhirat kaina. Amun sakadar astagfirullahalazim aja kada cukup. Astagfirullah 100.000 sehari kada cukup. Kenapa? Dosanya bukan hanya lawan Allah, ini menyangkut manusia. Nah, jadi sisihkan harta nang ada, sisihkan. Niat pahalanya ini untuk orang yang selama ini pernah aku zalim atau aku tipu mereka itu. Nah, dengan demikian bisa berharap agar Allah Subhanahu wa Ta'ala mengabulkan dosa-dosa yang telah lalu itu. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Kemudian selanjutnya adalah surat An-Naml. Hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Al-Fatihah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. لا إله إلا الله. نستغفر الله. لا إله إلا الله. نستغفر الله. لا إله إلا الله. نستغفر الله. لا إله إلا الله. ونتوب إلى الله. لا إله إلا الله. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. فيا أيها الراجو منه شفاعة.